Le vieux mineur. Le vieux mineur est assis dans son fauteuil au fond de la cour des cités. Une boule blanche a jailli à ses pieds. Le lapin étoile apprivoisé a filé. L'image était belle à la lisière des pins. Le vieux mineur a la peau tatouée du sang de notre terre. Peau noire, main noire et pain blanc. Le pain est gris aujourd'hui. Et le vent qui traverse nos villages fait crier la lèpre de nos maisons. Le vieux mineur, assis dans son fauteuil, regarde l'infini du ciel et remplit son âme de lumière. Tant d'années passées au fond quand vivait la mine, à ramper dans les coupes étroites. La taille était poussière et l'horizon la nuit. Le vieux mineur dévore l'infini du ciel et remplit son âme de lumière. L'épervier tourne encore. Le vieux mineur, assis dans son fauteuil, a le fusil posé sur les genoux. Victor était un homme simple et casanier, pauvre mais économe, fidèle à l'amitié. Quand il était enfant, fallait gagner la vie. Quand il eut 20 ans, c'était déjà fini. Victor était un homme simple et casanier, pauvre mais économe, fidèle à l'amitié. Il a donné son sang dans les guerres de Paris, dans les guerres d'avant et celles d'aujourd'hui. Victor était un homme simple et casanier, pauvre mais économe, fidèle à l'amitié. Il aimait tendrement, ce fut un bon mari. Il eut de beaux enfants, il eut beaucoup d'amis. Victor était un homme simple et casanier, pauvre mais économe, fidèle à l'amitié. Comme tous les mineurs, c'était un homme fier. Il avait souvent peur, mais savait la prière. Victor était un homme simple et casanier, pauvre mais économe, fidèle à l'amitié. Il a usé son temps à la mine, au pays, dans un grand éclair blanc de lumière et sans bruit. Victor était un homme simple et casanier, pauvre mais économe, fidèle à l'amitié, fidèle à l'amitié.